On va aller pogner mon père en train de ronfler. Bien sûr, à la fin, on est tombé sur la cheville de Campbell. That's for traffic, really. Premier essai. Les autres les jouent toujours. On a joué au total. C'est un record pour 2012. Pour les matchs, c'est la 11e pénalité. Le plus c'était le plus haut total de cette saison. Tu sais qu'on a parlé aujourd'hui du fameux roman Sur la route, On the Road de Jack. Lou, que fais-tu? pas. Ok. De bain.